Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Roxanne. Adi na dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapu iti pan nakadisgrasyak, marigata nakagtrabaho, kat ti asawak ti amin nga gunggunay. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Roxanne. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kamusta kan, Roxanne? Kastoy, marigata nakpailang amag na. Saan pa'y anaan-anay ti panagimbag ti may sa asaka, kanti kanawan nga imak. Unay lakid din ti disgrasya. Saan tayo nga amo, no kaano adumtang? Wen nga rod, nagasatak pailang tanakalasatak. Malidayanak. Tunggal malagip ko day di apan nakadisgrasya mi. Daksang gasat dagiti doa kakadwak anaglugan iti dayja tricycle. Iso ti gasat da, gayam. Saan tayo nga amo? No kaano nga isak lang tayo, ti bulot tayo abiyag. Mababainak pa yan iti asawak. Iso amin ang tiagunay dito'y balay. Nasingpat nga ron ti asawam, gayam. Manmano ti kaskan ko ana. Uray matsika, nasingpat mati asawam. Good provider ko naman. Unang, adamot iti adayo. Katanya ngay nga rod, anos agayam. Sana bale, tatrabaho mo ti makagapu no apay nga adayja adayo. Anya pa'y nga rod? Kaano man ang ti panagawid na aya? Nabiit pa'y lang ang nagawid. Iso mabayag manan, sakbay nga agawid. Anos lakta gayam. Nagkapumanan gayam ni Ami dito eh. May manan nakis istorya Imbaglakid din ta daday ta akaaruba analaing ama kikaaruba. Saan ka maburing dito'y balay? No kasta nga adda iti trabaho. Wen nga rod lakay. Numalpas na dagiti trabaho na iti unag balay da. Umaimatan makis istorya kanyak. Anya nga imat ti pag-isistoryaan nyo akanayon. Kumpormi imat Ngam itay. Kat may papankada kayong asawa mi, tinagtungtungan mi. Nako na nasingpat ka. Gaputa si kangarudan amin ti agtrabaho dito'y balay. Kasta? Wen, kat nakunakmat nga oray ti asawa na kat nasingpat mat. Good provider pa'y. Kat? Anya pa'y nga itimbagbaga na may papan kanya. Awan matan. Kunaklakid din no anya ti ibagbaga na may papan kanya. Agpakada akon, alas 5 manan. Urayan mo't asumang pati asawak Tapno makita na kamat. Ibagbagak nga min kenkwana, akanayon ka nga umay dito'y balay. Saanon, agluto akpay. Inton mamin santon. Imbagam dayta namnamaak dayta. Ang mga nyamin na makadisturbo ak lang siyempre, nabanog ti asawam iti trabaho. Kasapulan na matyagina na. Nagadukat nga ibagbagamon. Mangan ka nga rudan dito'y. Urayon ta nila kay ko. Inton maminsan ton. Tani, agpakanak matlaang kadagiti tarakan ko. Apay amasansan ka matan amarabyan nga agawid, Albert. Kanayon nga minti overtime Pasensya ka na. Awan kayam. Nangan ka ka din? Saan pa'y? Inururay ka. Ni. Apay saan ka pailangan nangan? Adamat inlutok ama si dasakbay apin manawak. Inururay ka. Tagidantan amangan. Mala, mabait lang nga ron tagidasarak. Pasensya ka lakuman kanyak Gaputa marigata nakpailaang agaraw. Anya ka kadi aya. Maawatak ti ka sa saad mo. Saan ka kadi ang maumuma kanyak, Albert? Roxanne, asawa na. Iso asa anak to ang maumakan ka. Nakaturogan ni Albert. Apay nga tang kastoy matan ti mariknak.
Kasla, aga tapak matan iti asawak. Agpaiso nga ta nga overtime ti makagapo. No apay akanayon amala daw nga agawid. Itay nangan kami. Basit lang tikinan na. Kasla, awan ganas na amangan. Saan nga taan nanganan? Kat ada sa bali akadwana. Ang kakanat matan ti mapampanunot ko. Apay ko mga agata pak iti asawak. Idin to nakasingsing pat kanyak. Pilitat kit di matan ti maturog. Kumusta ka, anak ko? Ayusak lang mga tatang. Nanang, imbag man ta nakapasyar kayo. Ayun takayat may mo't ako mustaan ti kasasaan mo, anak ko. Saan pa'y anan-anay ti panagimbag ko, nanang? Tatang. Kahit kumusta mo ti asawam? Ayos lang, mat. Saan yun naabutan? Napanan iti trabaho na. Baglakit din tasaan mo't nga agrek-reklamo ti asawam. Saan nga agrik-reklamo nga agpaiso? Ngam, apay akastoy ti riknak. Nay, apay kaday anak ko. Aga tatapak iti asawak. Ha? Nay, tapay. Anda ka di madmadlaw mau. Kanayon matan amala daw nga agawid. Ti rason na, kanayon nga da overtime da. Day talaang, ti pangibas-basaram, iti kasta nga atap mo. Oo, nanang. Isaan nga umdas day ta anak ko. Ti makunak, agawa ti agpaimbag, tapno matulungan mo't ti asawam. Kasta nga agpaisaw, anak ko. Ang mga numasiksikuran kalaang iti kasasaan mo. Iswa kumporme dita ti mapampanunot mo. Sapay lako ma, tasaan nga agpaiso ti atap ko, tatang. Nanang, Saan ka nga agpampanunot iti negatibo maipapan iti asawam? Ay, gayam. Ang mga no kayat mo ti agpasyar iti balay. Di agawid tayo pala ang iti balay. jak kayat apanawan ti asawak dito'y ngagmaymay sa nanang. Alang araw no saan mo akayat. Saan da ka napilitain. Ang malwadam kumamot ati salon at mau, anak ko. Saan nga may nakumkumporme dita ti pampanunutem. Mabiit lang. Hi, Manang Roxanne. Ha? Nancy? Unay matantikiting ti short na. Sakit naka-sleeveless. Oh, kit-kita anak matlatan. Itad ko lang daytoy Manang. Pangramanan nyo kani Manong Albert. Anya dayta? Sinigang akar ni ti baboy. Amok ngamin amarigatan ka nga agluto. Isupay mo't dayta ama itulong ko kada kayo kani Manong Albert. Ha? Nakababain mat. Ay na, saan ka kading agbabain Manang? Sagpaminsan laang mat nga agpadiguak. Umunag ka pa ya. Ay, saanan? Agdardarasak mat laang. Ibagam tulatan ka ni Manong Albert, ta isubli na day tamalukong iji balay. Amok ngamin amarigatan kaayo amagna. Sige. Agyaman na ka. Awan anyaman na, Manang Roxanne. Saan nga ta aninan si ti babae ni Albert? Apay nga ta akasla napigsa ti atap ko nga da babae ni Albert. Anya nga ta ti rumbang nga aramidak. Iti kasta, maamuak no ada babae na. Nagrigat matan ti kastoy ang kasasaad ko. Tila mapampanunot ko. Awan pa'y mat ni Ami ita. Tanagbakasyon iti ayan tinaganak na. Awan makaistoryak. Tinasayaat. Rumuarak kat magna-magnaak. Ngamnas kan nga aginaya dakla.
Ay na. Nagimas matan to impadigo ni Nancy asinigang. Barbaro man anasapa kasi mangpet ita. Uwan ba kahit awan overtime me? Inayadam nga ron timakan. Kas ka lang mabisbisinan. Naglaing gayam nga gluto ni Nancy. Napintas pa'y. Ay na, nagswerte mo ito. Pakiasawaan na. Taunay apa na dayaw na ka ni Nancy. Oh, apaya saan ka mo ito na matagtagari? Kas kadi ka ni Nancy ti kayat mo ko mga agbalin nga asawam. No anya ti adda ken ni Nancy, addamot ken ka bakit? Napintas ka. Ken nalaing kamat nga agluto. Iso na lang, tanabayagan na saan ka nagluto. Pasensya kan takastoy matanti ka sa saad ko. Adday ta ka manen. Mamin ano aya nga ibagaken ka, amaawatan ka. Si kamanan? Ni, apay, saan mo ka di akayat a makita ti panagrup-rupak manang Roxanne? Anya ti masapul mo? Umayak man nun agpadigo, para kada kayo ka ni Manong Albert. Adaman damagag kan ka, Nancy. Katsapay la ko ma, ta ibagam ti pudno kanyak. Anya day tamanang, Ada ka di relasyon nyo iti asawak. no kasta, adda atap mo, adda babae ti asawam. Ada, ngam awan ebidensya. Nabayagan ana amwak nga adda babae ti asawam, manang Roxanne. Ah. Aging ka nagdesisyonak nga ibagakon kan katipud no. Gaputa saanan ang maiparbang ter aramidan da. Mahal-ala aklaang iti buwelo no kasano nga ibagakkan ka. Madmadlaw mo matgayam nga adda babae ti asawam. Sino ti babae ti asawak? Am-am mom launay, kan gayem mo. Sino kunak? Mabit lang manang, taipakitak kan katiladawan ang naalak. Lumabasak iti balay ni Ami. Kat nakitak manipod iti tawada, akain innagak na ti asawam. Adtoy. Patib karam ko matipakinakam mo manang Roxanne. Makabaso laklakit di, no dadaka sa mapasamak kan ka. Saan? Saan na pudno daytoy? Apay ani Ami pay. Apay. Anya ti planom itama nang. Panunod agpay no niya ti kasayatan nga ramidak Nancy. Kat agyaman akkan ka. Gapu iti panangibagam kanyak ti agpayso. Anya ti rumbang nga aramidak nanang. Sika ti agdesisyon anak ko. Ngamdo siyakla ang amaysa. Kasaritam ti asawam. Kan kasaritam batlaang ni Ami. Apay anaaramid ni Albert kanyak ti kastoy nanang. May samot day jay agayem mo. Adda ijay abroad nga agrigrigat ti asawa na. At damot dito'y nga agragragsak. Anya nga tati makuna ti asawa na. Numaamuan na ti aramidan ni Ami. Katsika, mapakawan mo pa'y kadi ti asawa. Nasingpat ka na asik-aso kanyak ni Albert nanang. Kat no agkid daw lakit de iti pamakawan. Kat no agkari asinana ni Ami. Apay kit dinasan ko ang mapakawan. Naramid na lang siguro ti kasjay. Gaputa kastuyan ti sasaadag. No kasta nga road, kasaritam ni Ami nga adaywan nan ti asawa. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy, Albert. Nauma ka ka din kanyak. Gapu iti kasasaad ko. Ipagamlaang, no dayjay nga Ami ti kayat mo, tas ipapalubusakan ka. Pakawanan na ko, Roxanne. Amo ka nagbasolak. Katagid-kid daw kiti pamakawan. Ikarik, sina ako ni Ami.
No kayat mo, pumanaw tan dito'y balay. Mapantaag na iti ayan ti dadakkel mo. Sigurado ka kaditi na ita nga ibagbagam. Ikarik, Roxanne. Saan kon nga ulitin da diyang inaramit ko? Agbalbaliw akon. Katsapay la ko ma, tapakawanan nak. Ikan kay ti maudi agon daway, Albert. Kat nool itang pay dayto nga inaramid mo. Agpinasin siya talaangan. Nagpuskol matirupam anya. Anya nga tati aramidan ti asawam. No ibagak akabit na kanila kay ko. Pangahasim, Roxanne. Saan mo ko mga ibagbag? Agpagpakaasiag. Sinaakon ti asawam. Pakawanin na ko, ma. Diyak laing pagarup akas na ti klasim a babae. Ti amok, gayam ka. Ngam ulag ka matgayam. Sorry, Roxanne. Sorry talaga. Agpagpakaasiag. Saan mo ko mga ibagbaga iti asawak? Diyak kaya't asinaanak ti asawak. Matlagayam. Apay nga ron ana aramid mo tinakinaig iti asawak. Pakawanan na ko, ma, Roxanne. Sige. Saan ko nga ibagbaga iti asawam? Ngam sarda nga mo ti asawak. Tano maamwak pa niya itultuloy yo ti relasyon yo. Amumon na niya ti mapasamak. Ikarik, Roxana. Sinaako ni Albert. Kat ulitak man hantiakid daw iti pamakawan. Tatang, no mabalin, dito'y kami kumabalay yung nga agnaad ka ni Albert. Tapno maliklikan na dayjay nga ami. Kan jak kayatan amakita ti panagrup-rupa dayjay a babae. Ala, dito'y kayo nga ron nga agnaad. Tada kami mat kaninanang mo ti agnaad ije balayaw. Tapno mabantayan mi matlaan dayjay nga ami. Sige, tatang. Mayat day ta na panunot yo. Tapno saan amabakante dya balay mi. Saan nga kamkamali dayjay nga ami? Tat talagang ipulong ko iti asawa na. Tatang, awan ko mati sa bali amaka mo iti daytoy. Tanakababain. Datayo latan ko mati makaam mo. Nasingpat kakit di anak ko. Tasaan mo nga impulong ni ame iti asawa na. Jakmat kayat ngagsina da iti asawa na, tatang. Nagkarimat asardangan nan ti asawak. Ala, respect wag, dayta a desisyon mau, anak kao. Ita, addan anak mi ti asawak, Mr. Lonely. Kat kanayon ko nga ikarkararag, asapay la kuma, tasaanen nga ulitin ti asawak, ti inaramid na. Tuy pagayam mo, Roxanne. Agyaman nakpagam Roxanne, iti dayto apakasarita ket dayawen ka, gaputan na pakawan mo ti asawam. Ala, sapay la kuma, tagbalbaliwan ti asawam, ket saan nan nga ulitin ti kammalina. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Roxanne. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez, kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.